Credu byddai'n ganlyniad eitha cyfforddus i Gymru. Tair i ddim yn credu. Dylen ni o'r Ffindir, dim problem o gwbl. Colin! Gareth? Ti'n meddwl, falle dwi ddim i Gymru, dyna di'r gobaith, ta beth. Sgôr digon teg, a lwcus ar diwedd ei gol fedrwn ni. Di arfer gol nhw'n costus oedd y change gol nhw'n game short. Be ydych chi'n meddwl felly o Coleman a'i gytundeb newydd? Ydych chi'n fans o'n efo? Eisiau chi'n diog oes yn gwybod ar hwnna. Ti'n yn fan felly? Na. Mae wedi senior o'n, so mae rhaid i mynd yn ôl fo. Rhaid i bacio o lan, so rhaid i bacio o. Sut ydych chi'n meddwl ath y gêm yn diwedd? Ydych chi'n siomedig efo'r canlyniad? Yn amlwg yn siomedig yn mynd i'r munudau ol o'r gêm, gol ar y blaen. Mae ildio gol hwyr bod amser yn rhywbeth poenus. Yn enwedig I fi'n bersonol, dod ymlaen mor hwyr. Meddwl sa'n byd yn medru mynd yn wrong chi, ond dyna sy'n mae'r gemau mynd fel arfer. Dwi'n meddwl yn y gemau gyfeillgar mae'r perfformiad jyst mor bwysig ar canlyniad ac yn sicr yr ail hanner oedd yr hogiau'n chwarae'n dda. Sut oedd yr awyrgylch yn yr garfan os oes yma felly? Gret, yr hogiau bo amser yn edrych ymlaen at dod at ei gilydd ac yn edrych ymlaen at y gemau. Wrth gwrs efo Coleman yn arwyddo I gytundeb, mae'n seto pethau lawr at y cwbl o flynyddoedd nesaf I amser disglair i'r garfan gobeithio.